Hei hei, Siim siin. Täna räägime korrutamisest. Ma tahaks alustada sellega, et korrutamine on tõelt väga lihtne. Ma arvan, et sa igapäev ei räägi, iganädalaselt kindlasti sa räägid korrutamisest. Et sa teed midagi mitu korda või ma toon ühe näite kohe. Oletame, et võiks küsida su käest, et mitu korda sa magused päevas sööd. Et ma ei tea, su vastus võib olla, see on korrutamismärk, mis ma tegin. Ma söön 5 korda päevas magusat. Võib-olla mõned söövad ainult 1 kord päevas magusat. Aga mõned söövad võib-olla üldse 3 korda. Ja mitu korda sa teed midagi? Samamoodi võib teha, mitu korda sa pargis käid nädalas? Pargis kas liivakastis mängimas või kiikumas või midagi taolist. Ja seda ka, et kas ma käin 2 korda nädalas, 2 korda. Käin 3 korda nädalas või võib-olla rohkem, võib-olla ma käin iga päev, on 7 korda nädalas. Ma käin pargis 7 korda nädalas või siis palju ma saan sõpradega kokku. Et kas ma saan sõpradega kokku iga päev 2 korda? Mõnikord saan ma 1 kord sõbraga kokku. Mõnikord ei saa üldse, saan 0 korda päevas sõbraga kokku. Et mõned võib-olla üldse 10 korda saavad päevas sõbraga kokku. Et see korrutamine on tegelikult väga loomulik, et me kasutame korrutamist oma keeles, sõnades päris tihti. Et kindlasti see korrutamine ei ole nii jube, kui osad räägivad. Et lihtsalt on loomulik asi, mida me teeme. Aga nüüd võtame mingid konkreetsemad arvutused ja võrdleme seda ka liitmisega. Et liitmise oled juba ära teinud, kui ei ole, siis sa võid minna uuesti tagasi liitmise juurde. Ja siis sa saad aru, millest me siin räägime täpsemalt. Nii. Aga võtame kohe ühe arvutuse. Võtame 2 korda 3. Ja mis see võrdub? Et alguses võib üsna müstiline olla, sa võid muidugi sa võid pausili panna ja mõelda, mis on natuke aega ja oma vastuse kirjutada. Ma lähen edasi siis. Nii, tulid tagasi. Ma võtan alguseks võrdluseks, mida tähendas 2 plus 3. Nüüd see on nime lihtne, sellega ma olen teinud, see on 5. Et kas see võrdub ka 5 või? Kas see võrdub 5? Tegelikult mitte. Et me saime 2 plus 3, saime teada, et on 5, aga 2 korda 3. Et ma kirjutan selle lahti, ütleme, kuidas me ütleme seda? Me ütleme seda 2 korda 3. Ehk siis võtame 2 korda võtame 3. Ehk siis 3 plus 3. 2 korda 3. Ja see võrdub. Sellele oskad vastus leida. Jaa, ma arvan, sa oskad 6. Ehk siis selle vastus on ka 6. Ehk siis see küsimus ongi, et mitu korda me ühte arvu võtame. Mis me lihtsalt oleme ära, võtame 2 korda ühte arvu, see kord on see 3. Me saame teada, mis arv see on. Võtame teise näite. Võtame 2 korda 4. Mis see liitmise on? 2 plus 4. Mis see võrdus? See võrdus 6. Aga kas see võrdub ka 6? Jaa, sul on õigus, see kord see ei võrdu 6. Et korrutamisel tähendas 2 korda mingit arvu. Võtame praegu 2 korda, võtame 4. Ehk siis me peame arvutama hoopis 4 plus 4. Selle vastus on 8. Ehk siis ka selle vastus on 8. Aga nii lihtne see ongi. Samas kui me kirjutame selle asja teistpidi korra välja, võtame 4 korda 2. Nii, millega see võrdub? Mis sa välja pakud? Me võime teha selle 4 korda 2 ja liitmisena. Lihtsalt tuleks sinna võrdlus. Tegin korrutusmärgi. See võrdub 6-ega. Liitmisel ei olnud vahet, mis pidi sa liidad neid. Nii, aga vaatame, kas siin on vahet, mis pidi me liidame. Et kuidas see oli, et võtame 4 korda, võtame 2. Ehk siis võtame 2, 4 korda. 2, 1 kord, plus 2, teine kord, plus 2, kolmas kord, plus 2, neljas kord. Rohkem ei kirjuta, 4 korda on juba, siis me oleme võtnud 1, 2, 3, 4 korda 2.
No selle sa oskad välja arvutada, et selle vastus on 8. Ja samamoodi on selle vastus 8. Ehk siis pole vahet, mis pidi, et siin oli meil 2 korda 4 ja siin on meil 4 korda 2 ja nüüd mõlemad võrduvad 8. Ja 8 on võrdsed. Ehk siis need on samad. Need see ja see on samad. Ta annavad sama vastuse. Et pole vahet, mis pidi siit, et mõlemad pidi saab sama vastuse. Proovime veel mõnda. Proovime, kas see selle 2 korda 3 puhul ka toimib. Vaatame, lihtsalt kontrollime. Nii. Kuidas see oli? Peame võtma... Kirjutan siia alla. 3 korda 2. Millega see võrdub? 3 plus 2 on 5. Vaatame, kas... Nii. 3 korda 2. Ehk siis võtame 3 korda, võtame 2. Ehk siis 1 kord 2 plus teine kord 2 plus kolmas kord 2. Ja see võrdub 6. Ehk siis kui sa näed, siis see arv ja see arv on jällegi samad. Viis ka see arv ja siis siia jõudub ka 6. Kõik samad, et see pole vahet, kas sa teed 2 korda 3 või 3 korda 2, vastus sama, et see ei ole. Aga proovime ja vaatame, mis siis saab, kui me teeme, üks korda 2. Millega see võrdub? Teile video korra pausil panna emalle. Nii. Ma teen jälle liitmise kalgus läbi, vaatame, mis vastus on siis saam, et tahan lihtsalt selgeks teha, et liitmine ei ole sama, mis korrutamine. Sa pead seda eristama. See on erinevad asjad. See on 3. Kas see on ka 3? Kuidas see oli? Et 1 kord võtame 2. Nii, 2 ja 1 kord ainult. Ehk siis me vastus ongi 2. Me siia paneme 2. Ehk siis 1 kord 2 on 2. Proovime teistpidi ka, kas 2 korda 1 võrdub 2. Nii. Võtame 2 korda 1, ehk siis 1 korra võtame ja võtame teise korra ka. See 1 plus 1, see oli meil esimene arvutus, mis me tegime esimesest liitmise videost ja selle vastus oli 2. Me juba sisse me teada, et see on 2. No siis see on ka 2. No see siililigi selge. Ehk siis need oma vahel on võrdsed. Ehk siis samamoodi siin ka ei ole vahet. Samamoodi, kui me võtame nüüd, ma olen siin 2 liiga palju teinud, võtame proovi midagi suuremat, võtame näiteks 3 korda 4. Ühtegi kahtane meele. Vaatame, mis selle vastus tuleb. Tuletame meile meelde, et 3 plus 4. See on 7 vastus. Ja kui me nüüd seda arvutame, siis võtame 3 korda, võtame 4. 4 1 kord. 4 2 kord. Ja 4 3 korda. Ja selle sa võid arvutada ka välja. See on 12. Ehk siis selle vastus on ka 12. Ehk siis liitmine ja korrutamine ei ole samad asjad. Aga liitmist, tähendab korrutamist saab teisendada isenesest liitmiseks. Et sa saad mõelda seda läbi liitmise. Oot. Aga proovi, mis siis saab, kui me nulli korrutame. Mida null teeb korrutamisel? Nii, paneme 0 korda, võtame 3. Nii. 0 plus 3 võrdub 3. Nii, aga 0 korda võtame 3. Kas oskad võtta 0 korda midagi? 0 korda. Siis ma pean kirjutama siia mitte ühtegi 3. Ja see on vastus. Aga mitte ühtegi 3, kui me mitte ühtegi 3 liidame ükskõik veel mõne mitte ühegi 3, siis me saame mitte ühtegi 3, mitte ühtegi numbrit üldse. See on 0. Kuidas me saame, et kui ei ole mitte midagi, siis on 0. Kui ei ole midagi, siis on 0. Samamoodi võime proovida, et kui me võtame 3 korda 0.
Me võtame nulli, kolm korda võtame nulli. Nii, üks null üks kord, null teine kord ja null kolmas kord. See võrdub ka nulliga. Et siis see võrdub ka nulliga. Et vahet pole, mis pidi me võtame, nulliga, kõik nulliga. Aga mis saab, kui me võtame hästi suure arvu? Et kui hästi suur arv on, siis ju võiks mingi arv tekkida. Et võtame näiteks 5100. Ja korrutame selle nulliga. Kas siis midagi muutub? 5100 korda võtame nulli. Aga kui sa nägid, et me siin alguses liitsime nulle kokku, saime nulli. Aga pole vahet, kas me liidame neid kolm korda kokku, et me kolm tükki nulli, või me liidame neid 5100 korda, 5100 nulli oma vahel kokku, siis teilt vastus on ikka nulli. Samamoodi sa võid nuputada nüüd, et mis see on, mis selle vastuseks on. See on siis nulli korda, võtame 372075, mis see vastus on? Mõtle veidi. Okei. Okay. Jah, sul on õigus, see on nulli. Mingit maagiat ei ole. Lihtsalt nulli. Samas kui me võtame, proovime ühega korruta. Vaatame, mis see teeb. Üks korda võtame selle 5100 51 lihtsalt. 51. Millega see võrdub? Ühe korra võtame 51. Ehk siis me kirjutame siia 51 plus ainult ühe korra, me siis ei kirjuta midagi muud juurde. Võrdusmägi võrdub 51. Ehk siis 1 korda 51 võrdub 51. Nii lihtne see ongi. Et me oleme rääkinud siin korrutamisest igapäevaelus. Ehk siis meil, kuidas me keeleliselt räägime. Et me räägime, et me teeme midagi mitu korda. Ja mingi ajahüüku sees, ehk siis me sööme mitu korda nädalas hommikusööki, me sööme mitu korda nädalas õhtusööki, me sööme üldse mitu korda nädalas, siis või siis mitu korda käime sõbral külas päevas, või mitu korda pargis või koolis. Ja siis me rääksime ka, kuidas on seotud liitmine ja korrutamine. Ja lõpuks käisime nulliga korrutamised ja ühega korrutamised. Et ühega korrutamisel sa nägid, et see number jääb sisuliselt samaks, ja nulliga korrutamisel üks kõik, mis sa korrutad nulliga, tegelikult on null. Aga aitäh, et sa kuulesid, mine proovi nüüd harjutusväljakul kohe oma kätt selle korrutamise peal. See on täpselt sellisel tasemel ülesanded sinu jaoks. Ma arvan, sa saad nendega hakkama. Ole tubli!